Ma Rony non inculare le posizioni degli altri e due ricordatevi le altre, cazzo mi devo dire, svegliatevi tutti Ma, ma, no ma aspetta, aspetta, la qua, aspetta, il tuo ragionamento, ok, non inculare le posizioni degli altri Ma tu sai perfettamente che non hai fatto nessuna maliarda di giubolo E deve toccarti fuori Vabbè, tre Vabbè, no, vai Ma se al secondo giro sai che sono quattro maliarde, perché non... E avevi l'illuminazione te Eh, ma basta, eh, basta, basta Ma bado a chiedere, lo chiedevi, non le hai chiesto L'hanno ucciditi tutte e tre e tu hai detto, eh, no, no, no Eh, ma io, ma io, sempre così, capiamo, ti devi svegliare, madonna Ma cosa vuol dire? No, allora, se mi sei io, sono già entrato Tu vai da un'altra parte e lo chiedi dove andare, subito Ma, no, no Ma, no, sì, mi hai chiesto quando c'è finita tribe non c'è finita, non c'è la wife a destra va sdiff maru alla prossima volta a destra maru se c'è una scuola quando le stisci più domani marica marica ma che tocca fa pure crota no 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 non c'è tempo non c'è tempo faccio il capire a destra al contrario nulla perché è a destra guardando la parte dello spawn che è sempre lo stesso ho sprecato pure una merda scusate io mi devo immaginare in che punto ci sei a oryx come le fai le piastre a oryx come le fai non le fai e quello è il bello mamma mia mamma mia non è andato a dormire non è andato a dormire mamma mia santo padre veramente il padre non è santo mi dispiace io vorrei che lo fosse non è andato zitti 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 fammi vedere il mio padre mi dispiace mi dispiace mi dispiace mi dispiace mi dispiace balcone tv vieni ma non sono ancora spavane torre destra entrambe ok vado a destra sopra io vado a destra basso l'altra cosa che era ok cambio torre sinistra sopra ok e ci siamo no? e basta e fin qui al primo avvio ti vuoi che c'è l'aria eh perchè devo switcherlo con l'acqua forse testa di cazzo ah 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 come ho ma fa tagliata eccoci eccoci eh vai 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 c'è chi si sta dicendo cosa fare a me buon ragazzo come siamo arrivati veramente l'universo è andato a puttana di cui c'è qui vieni sei vai dall'acqua vai dall'acqua sei arrivando sei arrivando sei arrivando sei arrivando sei arrivando è arrivando ti stai invocando per se vuoi ehm 99 vieni vai prendi ammazziamo aspetta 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 ti dico io quando ti dico io quando ti dico quando entra ammazziamo cammazziamo c'è riello grazie stai mi vanno danno un po' di quanto forza vai ai ragazzi è diventato rossa su cazzi suo e perciò la carta metri anni ho detto io non è buono Che tomano zocco no? La rega ho messo due tre colpi Lo fai cagare Eh guarda tu stanno dalla troia Eh si muove No eh non ho mai visto la parete Eh no eh madonna puttana La prendo ancora io la prendo ancora io la prendo ancora Guarda quello con la camera Ovvio Via Le cazzo sei Le cazzo sei Sì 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 oh sì Ti porco ti porco Torre destra sopra Vado io Ok ok Vado a sinistra Eh balcone destro Torre sinistra Torre sinistra centro no Torre sinistra entrambe Torre sinistra entrambe Ok io vado basso Marro Cambia qua giù Sono qua Ok io vado basso Marro basso destra Io vado balcone destra Ok balcone destra sì Gabriele la tua torre dai Sì sì Non lo stanno vedendo Quando volete È balcone destra Aspetta ma chi Devo vuoi switchare Davide avvo già te Eh ma io sto morto Ok poi poi switch Poi switch e l'acqua deposita Vai Dimmi tu Eh vai Vai Ci sono Ci sono Vai A sinistra erano tutti i due Siete lì? Sì sì Alto destra mio Buono Io ho deputato Ok ammazziamo Ammazziamo E' morto Chiara Chiara Eh c'è il suo Devinititato Eh perché c'è il ritardo E' non solo quello giù Marro ti prego puttolo fuori Ti fanno passare Che attività Ma metterò tutti fuori Mi fai un favore E' vero Tipo con la quota Marro Tipo con la quota per la patente E' finito la mia ragazza Ti prego con la patente Marro Ah cazzo Alla ci facciamo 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 Facciamo